Silané anggo jalaran mo darma negara. Nah. Sané nguni sampun Kriana Mada rauh mriki ke tanah Bali. Kadang ada nganggiang sesuatu. Nggih. Ida dané masamaya jagi ngaturang anak istri sakéwanten. Disubané lantas majalan, beli inget beli pajalanané maluné. Ditu di Pura Dalem Maya nunas panugrahan maan batu dadua. Apa ngelona mula dadi dusa dua. Kéwala kénkén kadén sekala di tengah margi, sapunapi mangkin? Tiga ja mirip ada pelih pajalan. Tiga ja mirip ada kuah. Ada kayun benar. Cek suba raga dini di tengelangan griya. Bakal nangkilin Ida. Kalih dagi menaken Ida nak lingsir. Gusti Ane, Gusti Patih durus melinggih lumayan negeri. Mun Bang Supadu lan terus matang selalu. Bagus suang-suang, berbahagia rahayu, ngantos sering. Jero ring griya suang-suang. Inggih, matur. Ring jeroan kari kosok. Kita nunas pangiring sané siosan, ngiring iriki sareng-sareng maturan sembah pangubakti, matur suksma. Wénten bacakan yayatnya sané kebawa. Inggih, titiang matur majeng ring pangking. Senyumnya manis aja ini. Aduh, memang cantik dari dulunya.